Аамҭақәа реигәныҩра захьӡу ашәҟәы аӡыргара зхы алазырхәыз ашҭаҿы аизара иаҿын. Дара дыргәаладыршәон рҩыза, аԥсуа хаҵа, зыԥсадгьыл згәы зыбылуаз, зыԥсуара иазышәаҳәоз Џьон Смыр. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы ашәҟәы аӡыргара ахьымҩаԥысуаз машәыршақә иҟамлеит, иара акыр шықәса уа аус иухьан. Дахьыҟазаалакгьы ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа адгылара рыҭара дашьҭан. Аамҭақәа реигәныҩра ашәҟәы еиднакылоит Џьон Смыр иаб Мысҭафа, Чықь ҳәа зырҳәоз, игәалашәарақәа. Уи ианылеит дызхааныз аҭоурыхтә ҵакы змаз ахҭысқәа. Ашәҟәы аредактор, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иҳәоит, Џьон Смыр иԥсы ҭанаҵы дызхьымӡаз иахьа ишынагӡахаз атәы. Иаб игәалашәара еснагь гәыҵхас ишимаз акьыԥхь аирбар иҭахын, аха агәаӷьра изаарԥшуамызт, иҳәоит Аԥҳазоу. Аус адулатәын, еиқәыршәатәын, атекстқәа хҩылааны ишақәнаго абас еиԥш ала. Иара абри аамҭа имоуа дыҟан, аха игәы иҵхон. Игәы иҵхон, убас еиԥш ала ҳалагеит раԥхьатәи еиқәиршәаз аус адуланы акьыԥхь ахь инаҳгеит, агазеҭ «Аԥсадгьыл агәеисыбжьы» ианылеит. Убри нахыс акьыԥхь даара агәыблра икит, иара агәалашәарақәагьы, шамахамзар аамҭа бжьамыжьӡакәа, реиқәыршәара далагеит. Аханатә раԥхьатәи амш инаркны ус еибаҳҳәеит: уара абри унапы иҵугозар, аԥхьаҟагьы иацсҵоит акәымзар, исцәыцәгьахоит ҳәа. Аиаша шәасҳәап, иара убриаҟара даԥсыуан, убриаҟара ахатәы бызшәа убриаҟара идыруан, ахархәашьагьы дақәшәон. Ҳашнеи-шнеиуаз, аредактор инапы аҭахымхо аҟынӡа, убри аҟынӡа дашьцылеит иаб игәалашәарақәа. Аха ари аиҳараӡак иаб игәалашәарақәа роуп. Ахәҭак иара Џьон Смыр ихаҭа иҩымҭақәа, ианҵамҭақәагьы араҟа иагәылоуп. Ари ашәҟәы даара ицхыраагӡахоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Аҭоурыхҭҵааҩцәа, акультура, аетнографиа знапы алаку еилых ҟамҵакәа ашәҟәы иаԥхьо ирнаҭо рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Ари егьҭоурыхуп, аетнографиагьы иаҵанакуеит, аԥсуарагьы иаҵанакуеит. Иара абраҟа убри аҟынӡа ҩынтә-хынтә дҭаркхьан, аԥсуара иахырҟьаны, аԥсадгьыл аусқәа ирхырҟьаны, иара иԥсҭазаараҿ дызхысхьаз, дзықәшәақәахьаз, аха аԥсадгьыл аус аԥхьа иширгылоз, иара икәша-мыкәша иҟаз ауаа, аиҳабыра иреиуаз роума, ажәлар рҟынтәоума, абри ирҵаганы, аҵарауаа рзгьы, арҵаҩцәа рзгьы, ашкол хәыҷқәа рзгьы, астудентцәа рзгьы убриаҟара ирҵаганы иҟоуп, избанзар, ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсадгьыл абзиабареи аԥсуареи агәылыжжуа абас еиԥш ала иҟаҵоуп. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз идырбан Џьон Смыр еиуеиԥшым аиԥыларақәа рҟынтәи иқәгыларақәа зныԥшуаз анҵамҭақәа. Аиԥылара ааиртит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба. Иара иҳәеит Џьон Смыр аус шицимуаз, аха уи дыздыруаз ауаа рҟынтә имаҷымкәа ажәаԥхақәа шиаҳахьаз. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу апроект адгылара аҭаны ашәҟәы ахьҭыжьхаз амилаҭтә культура еиқәырхаразы акыр шаҵанакуа атәы. Араҟа иқәгылоз азааҭгылон Џьон Смыр иуаҩратә ҟазшьақәа, иаԥсуара, ибызшәа ацқьара, илаз аамысҭашәара даара иҳаракын ҳәа азгәарҭон. Хә-минуҭк уааидтәалар, иаразнак абни игәыбылра уара уахь ииасуан, бзиа дубон. Убриоуп, уажәы Ҭырқәтәыла иагаҩ ицоит, иаауеит, иагаҩ иаҳцоит, ҳаауеит. Ҳәарада, зегьы бзиа ҳарбоит, нас, абзиабара рыбжьоуп, аха Џьон иганахьала иааз абзиабара даҽакала сахәаԥшуеит сара абри. Иахьабалак абыржәгьы иӡбахә рҳәоит, игәалашәарақәа еиҭа иаацәырыргоит. Убри алагьы иубоит абри зегьы гәыкала дышрызыҟаз, гәыкалагьы абра аус шиуаз, иара усуроуп ҳәагьы иԥхьаӡаӡомызт уи, имилаҭ иднаҵаз уалԥшьаны иԥхьаӡон, убри азыҳәан акәын алҵшәагьы шалҵуаз. Џьон 40 шықәса инеиҳаны иареи сареи ҳаибадыруан. Убри аҟнытә иԥсҭазаара иацыз ауаҩреи, аԥсуареи, ааӡареи акыр иҳаракын. Уи убасҟаара ихәыцра лашан, ҩнуҵаҟала ицқьаз ус ауаҩы дмаҷзар ҟалап. Уи иныԥшуан иара истудент ԥсҭазаара инаркны, нас ашкол аҿы аусура даналага, нас ақыҭсовет аҿы аус ахьынӡаиуаз. Џьон Смыр ҩызцәа ауаа рыԥшаара еснагь иацын аҭакԥхықәра. Ҳаԥсуа аҭоурых ахҭысқәа ирхааныз рҳәамҭақәа иахьа иахькьыԥхьхаз жәаҳәарада гәадуроуп, рҳәон аамҭақәа реигәныҩра аазырԥшуа ашәҟәы аӡыргара иалахәыз. Закәытә насыԥузеи иахьа ҳажәлар иахьрауа абас еиԥш иҟоу ашәҟәы. Вахтанг Аԥҳазоу иҟаиҵахьоу, иҟаиҵаран иҟоу заҟа ирацәоузеи! Иҟаиҵахьоугьы маҷӡам, аха баҟаны Џьон Смыр иажәа, иаб иажәа ахьынужьыз, аԥсуа интеллигенциа, акалам зку, ашәҟәы пату ақәызҵо, ашәҟәы ҳаракны изыԥхьаӡо зегь рыхьӡала азин сымазааит, ҭабуп ҳәа уаҳәаны уаԥхьа схырхәарц азы. Ари аԥсҭынхажәа, ари изынамыгӡаз ажәа иацызҵаз. Насгьы иара уи иахәҭоу аҟәрышь амоургьы аҭыҵра залымшар ҟаларын, уи знымзар зны иҭыҵуазарын, аха иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абри ахыбра, абри ҳахьыҟоу Аџьынџь хылҵшьҭрақәа рырхынҳәразы акомитет абри ахаҵгылара ахьашәҭаз. Џьон Смыр аԥсуареи аламыси дрылааӡан, даԥсыуа хаҵан, дӷьеҩын. Ианақәнагаз ахшыҩ еиҿаԥыц бзиа иман. Уи еизара дук аҿы дықәгыланы аӷьеҩ-аӷьеҩ ҳәа данцәажәа, иара ишьҭахь даара игәаӷьуацәан ацәажәара. Уи иара гәаԥшь далхын, ихы инаркны ишьапаҟынӡа даԥсуан. Ҳара, ҳредакциа ажурнал «Алашараҿы» апублицистикеи аҭоурыхтәи ҩымҭақәа рҿы иреиӷьӡаз ҳавторцәа дреиуан. Сара схаҭа абра иара иҿы актәи аихагылаҿы дахьтәаз сааины, акырынтә иҭоурыхтә ҭҵаамҭақәа имсххьан ажурнал анҵаразы. Исгәалашәоит, даарагьы сгәы здууп, уи ирҿиамҭақәа руак ашықәсан икьыԥхьу иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡаны, ҳакадемикцәеи ҳашәҟәыҩҩцәеи зегьы еиқәшаҳаҭны иалыркааит. Смыраа рыхьӡала аиԥылара иалахәыз ҭабуп ҳәа реиҳәеит Анзор Смыр. Иара иҳәеит, Џьон Смыр дызхаанымхаз ишәҟәы аҭыжьра ахьалыршахаз дара рҭаацәара рзы кыр шаҵанакуа. Зегь гәыкала иаҳҭахын ара иахьа ҳалагылазар, аха аԥсҭазаара гәымбыџьбароуп, иԥсҭазаара мҩа кьаҿхеит. Ҳазшаз ииӡбо бзиоуп ҳамҳәои, абзиа шәзиӡбаа. Ахақәиҭтәи ҳаиқәшәара иԥсы иабоит, иԥсы ҭынчхаа. Имариам ашәҟәы аҭыжьра, ақәырӡ ҳаркуп, иазыԥшаатәуп, иазоужьтәуп аԥара, шәҟәыла быӷьшәыла еиқәшәатәуп, еиқәыршәатәуп. Абри зегьы еиҿызкааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазшаз абзиа шәаҭәеишьаа. Иахьатәи ҳаиқәшәара еиҿызкааз, ажәа змаз, шәызегьы шәеиҿкаашьа збоит. Џьон, ари дахаанымхеит, аха игәы иҭаз игәҭакы нажәгӡеит. Шәгәы иҭашәкуа, шәусқәа ԥшӡала шәыхьӡуа Анцәа иҟаиҵа. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз ирыман алшара уи анапаҿы иоура. Ашәҟәы ҭыжьын Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афинанстә цхыраара ала. Атираж 500 цыра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Иури Катиба, Аԥсуа телехәаԥшра.